M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni abale ndi alongo mwa Ambuye pano pa Tiyankhuleni Ambuye lero lachiwiri limene ndi pa 27 February chaka chomwe chino cha 2024. Ndipo lero Ambuye Yesu akuchenjeza anthu za aphunzitsi amalamulo ndi za afarisi. Pachichewa pali mawu kuti pamene alangira mwana wamfulu kapolonso nayenso amatengerapo mwayi oti amverepo malangizo. Pamene Ambuye Yesu akuwadzudzula aphunzitsi amalamulo ndi afarisi, leronso wina aliyense payekha atolepo kuti kodi ndi malangizo anji amene ndikutenga pa moyo wanga wa Chikhristu. Munyengo ino ya masautso a Ambuye athu Yesu Khristu, Chikhristu changa ndingathe kuchikhala motani? Pamene mawu athu oyamba akuchokera mu buku la Isaiah mutu 1 kuyambira ndime ya 10 kupitiliza ndime ya 16 mpaka na ndime ya 20. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Patrick Mulungu kuchokera ku St. Francis de Sales Parish, Thorn Park, Lusaka, mu Archdiocese ya Lusaka, mdziko la Zambia. Ndipo uthenga wathu wabwino walero ukuchokera mu uthenga wa Mateyo mutu 23 kuyambira ndime ya 1 kulekezera ndime ya 12. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father John Enoch Kaliwamba kuchokera ku Our Lady of Fatima Parish, Salima, mu Archdiocese ya Lilongwe. Abale ndi alongo mwa Ambuye, tiyeni tikhalire limodzi. Phunzirani kuchita zabwino, funanifunani chilungamo. Mawu a m'buku la mprofeti Yesaya. Imvani zimene chauta akukuwuzani, inu akulu a ku Sodomu. Mvesesani zimene Mulungu wathu akukuphunzitsani, inu anthu a ku Gomora. Sambani, ziyeretseni, chosani pamaso panga ntchito zanu zoyipa. Inde lekani kuchita zoyipa, phunzirani kuchita zabwino. Funanifunani chilungamo, opsinjidwa muwathandize. Tetezani ana amasiye, muwayimirire pa milandu yawo akazi amasiye. Chauta akunena kuti, tiyeni tsono tikambe mlandu wanu. Chifukwa cha machimo anu mwafira kwambiri, koma ine ndidzakusukani, inu kukhala oyera kuti mbee. Mwachita kuti pyu ngati magazi, koma mudzakhala oyera ngati thonje. Ngati muli okonzeka kundimvera, mudzatidyera ziko, koma mukakana ndi kumapanduka, mudzaphedwa ndi lupanga. Ine chauta ndatero. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Yesu achenjeza anthu za aphunzitsi amalamulo ndi afarisi. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mthenga woyera monga adalembera Mateyo oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pambuyo pake Yesu adalankhula ndi gulu la anthu ochuluka pamodzi ndi ophunzira ake. Adawawuza kuti aphunzitsi amalamulo ndi afarisi ali ndi udindo otanthauzirira malamulo a Mose.
N'chifukwa chake muzichita ndi kutsata zonse zimene iwo amakuphunzitsani. Komatu musamatsazire zimene amachita, pakuti sachita zimene amaphunzitsa. Iwo amamanga katundu osautsa kunyamula nkusezetsa anthu, koma iwowo samukhudzako mpang'ono pomwe. Zonse zimene amachita amangozichita kuti anthu awaone. Amazimangirira timaphukusi tikulutikulu tama wa Mulungu pamphumi ndi pamkono. Amatalikitsanso mphonje za zovala zawo. Amakonda malo olemekezeka pa maphwando ndiponso mipando yaulemu kwambiri ku nyumba za mapemphero. Amakondanso kuti anthu aziwalonjera mwaulemu pa misika ndiponso kuti aziwatchula aphunzitsi. Koma inuyo anthu asati azikutchulani aphunzitsi, pakuti muli ndi mphunzitsi mmodzi yekha, ndipo nonsenu muli pachibale. Musamatchulanso munthu pansi pano kuti Atate, popeza kuti muli ndi Atate amodzi okha, ndiwo Atate anu akumwamba. Anthu asatinso azikutchulani atsogoleri, popeza kuti mtsogoleri wanu ndi mmodzi yekha, ndiye Khristu. Pakati panu wamkulu akhale mtumiki wanu. Pajatu aliyense odzikuza adzamchepetsa, ndipo aliyense odzichepetsa adzamkuza. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero Ambuye Yesu akulankhula ndi gulu la anthu amene anasonkhana, anthu ambiri amene anasonkhana pamodzi kuwazungulira Ambuye Yesu. Lero Ambuye Yesu akufuna atengerepo mwayi waphunzitsa anthu za Chikhristu chenicheni, koma potengera chitsanzo cha amene gulu lina la anthu la Afarisi komanso aphunzitsa malamulo amachitira. Ambuye Yesu lero akuwalangiza anthu onsewa, koma pogwiritsa ntchito chitsanzo cha Afarisi komanso chitsanzo cha aphunzitsi amalamulo. Kodi uthenga wabwino wa lero wabwera ndi matanthauzo otani, wabwera ndi tanthauzo lotani mmoyo wanga wa Chikhristu komanso mmoyo wanu wa Chikhristu? Phunziro loyambirira limene ife tikuphunzira mu uthenga wathu wabwino ndilonena kuti let the shortfalls of others be your learning space. Kuti ife moyo muno tizitenga kulephera kwa ena, muzitenga kulephera kwa ena kukhala nthawi komanso nyengo yonena kuti muphunzirirepo ndipo musakalepherenso. Ambiri mwa ife anzathu akamalephera pa moyo wathu wa Chikhristu, mwina kumangokhala kuwanyogodola, mwina kumangokhala kuwaseka, mwina kumangokhala kulankhula kunena kuti timadziwa kunena kuti amene aja sangapite nazo padali. Koma kodi ndikangati kamene ife timaphunzirapo kudzera mu kulephera kwa anthu ena? Lero Ambuye Yesu akugwiritsa ntchito kulephera kwa Afarisi. Lero Ambuye Yesu akugwiritsa ntchito kulephera kwa aphunzitsi amalamulo ndi cholinga china kuti anthu ena ake atengepo phunziro ndipo aziyenda mu Chikhristu chenicheni. Alipo anthu ena amene amalephera, koma kulephera kwawo kumandithandiza bwanji ineyo kuti ndisakalepherenso? Kulephera kwawo kumakuthandizani bwanji inuyo kuti musakalepherenso? Ena adanenapo kunena kuti Akhristu ambiri moyo wathu umalingana ndi moyo wa mbewa kapena moyo wa Nkhoswe. Akunena kuti mbewa kapena Nkhoswe imagwidwa pa msampha umene nzake ogwidwapo kale. Akuchita kudziwa kunena kuti ukuwaopsa, amakadusa komweko nkukakumana ndi diwa, nkukakumana ndi sampha, nkugwidwaso, kudusa munsewu omwewo nkukagwidwa pa samphaso omwewonso. Chikhristu chathu atiso chiliso ngatiso chofanana konso ndi mmene imachitiranso mbewa, chofanana konso mmene imachitiranso Nkhoswe. Akuti Akhristu ambiri pamene anzathu agwa sitiphunzirapo ayi, timadutsa njira yomweyo ndipo mapeto pake timakagwaso, timadutsa njira yomweyo ndipo mapeto ake timakachimwaso. Lero Ambuye Yesu mene akutiphunzitsa potengera chitsanzo cha Afarisi akufuna kutiuza kunena kuti pamene Afarisi alephera nanunso musakalephere pomwepo, pamene ena amalephera nanunso musamalephere pomwepo, pamene ena amagwera nanunso musamagwere pomwepo. Leronso ndi tsiku limene ife tikuyenera kuti tisinkhesinkhe mwakuya kunena kuti njiratu zimene Satana amayesera anthu ake ndi zodziwika kale. Tonsefe timadziwa kunena kuti kuba ndi tchimo, tonsefe timadziwa kunena kuti chinyengo, corruption
ndi tchimo. Tonsefe timadziwa kunena kuti kuyenda ndi akazi ambiri ndi tchimo. Koma ngakhale timadziwa timakachitabe zomwezo. Kusenzana kuti moyo wathu ngakhale tikudziwa kunena kuti apa ndingathe kuchimwapo, ngakhale mukudziwa kunena kuti apa mungathe kuchimwapo, koma timayendabe njira yomweyo. Bwanji muphunzire kwa Afarisi alero, bwanji muphunzire kwa aphunzitsa malamulo alero. Pamene anzathu akulephera, nafenso tisalephere, titengepo phunziro. Pamene anzathu akuchimwira, nafenso tisachimwepo, titengepo phunziro. Kenaka leronso Ambuye Yesu is turning to the untouchables. Ambuye Yesu akutembenukira nkuwadzudzula kwa anthu amene amoneka kuna kuti ndi anthu amene ali ndi mayina, anthu amene amoneka kuna kuti palibenso amene sangathe kuwakhudza, anthu amene amoneka kunena kuti palibenso amene sangathe kuwalangiza, nkuyamba kuwalangiza zokhudza moyo wawo. Akulangiza aphunzitsa malamulo, akulangiza Afarisi amene amoneka kuna kuti alikale ndi status, alikale ndi dzina pakati pa Ayuda. Nafenso moyo uno tisazinamize kuna kuti ineyo basi ndafikapo. Ngati ifeyo tidafikapo, ndiye kuti tikuyenera kunena kuti tizidziwa kunena kuti tikakhala ndi maganizo kunena kuti tidafikapo, ndiye kuti mwina tikulephera kukula moyo wathu wauzimu. Palibe munthu amene anafikapo mmoyo wauzimu. Tikuyenera kunena kuti tizizindikira kunena kuti ngakhale ndili ndi dzina, koma ndalole mawu a Mulungu andilankhule. Ngakhale muli ndi dzina, koma mwalole mawu a Mulungu akulankhuleni. Ngakhale ndili ndi dzina kuti ndine wansembe, ndiwalole mawu a Mulungu andilankhule. Alipo anthu ena pakati pathu amene anadziwuza kunena kuti awawa angathe kundilangiza, awa sangandilangize. Ningathe kuva ulaliki kuchokera kwawa sindingamve ulaliki chifukwa ndine mwana ndi wansembe wachichepere. Those untouchables. Pamene Ambuye Yesu akuti akuwadzudzula, akufunanso atizindikiritsenso nafenso kunena kuti hayi tikuyenera kuti tizikula moyo wathu wauzimu pololera kunena kuti mawu a Mulungu azitidzudzula, pololera kunena kuti Ambuye Yesu azitilankhula mwapaderadera. We should not be complacent. Kenaka chinanso chimenenso tikuphunzira nkunena kuti the greatest titles are not actually given but they are yearned and lived. Akunena kuti mayina abwino, maudindo abwino, mataito abwino si amene ife anthu timachita kupatsidwa ayi, koma ndi maudindo ndi mayina abwino amene ife timawapeza chifukwa cha moyo wathu mmene ife tikukhalira. Afarisitu adapanga dzina ndipo amafuna kunena kuti wina aliyense adziwalemekeza. Aphunzitsa malamulotu adapanga dzina, amafuna kunena kuti wina aliyense adziwalemekeza. Leronso tiliponso anthuso amene adapanga kalenso mayina, timafuna kunena kuti wina aliyense adzitilemekeza. Koma tisayiwale chinthu chimodzi, anthu angathe kutilemekeza ngati moyo wathu tikukhala moyenerera ndi dzina lathu lija, moyenerera ndi udindo wathu uja. Iwe ndi wansembe, khala ngati wansembe, anthu amba kukulemekeza ngati wansembe. Iwe ndiwe profeti, khala ngati mprofeti, anthu amba kukulemekeza ngati profeti. Iwe ndiwe evangelist, khala ngati evangelist, ndipo anthu amba kukulemekeza ngati evangelist. These are the greatest titles. Kodi anthu angatamba umatilemekeza mu zigawo zimene zizi moyo wathu wa Chikhristu tikatani? Kwambirira tikadzasiya kusezetsa anthu katundu onena kuti nafenso sitingaseze, tikadzasiya kuwauza anthu kuti azichita zimene ifeyo sitichita, tikadzasiya kumaoneka ngati kuti mawu a Mulungu timawadziwa, kumanyamula mabaibulo, kumayika maphukusi a mawu a Mulungu, chonsecho mawu a Mulungu sitiwadziwa ndipo zimaonekera mu zochita zathu. Tikadzasiya kungovala mikanjo yotalika mphonje kapena yokongola kuti anthu adzitiona ngati kuti ndifoyera, chonsecho sindifoyera. Tikadzasiya zimenezi mpamene anthu adzambe kutilemekeza, osati chifukwa chonena kuti tili ndi dzina la ulemu ayi, koma chifukwa chonena kuti moyo wathu umagwirizana, zochita zathu zimagwirizana ndi maudindo athu ndi mayina athu komanso mataito athu. Ine nthawi zambiri ndimati ndikapita ku nyumba, mwina makolo amadandaula nkumalangiza azing'ono anga. Ndikafika nyumba kuja, azing'ono anga malo momwe nditana kuna kuti Father John kapena Father Enoch, udzatapo kuna kuti wina mchemwali akuyitana kuti iwe Enoch iwe John iwe, ndi makolo siziwasangalatsa zimenezo ndi abambo amene mudzayitana kuti Father John. Koma kwa ineyo zimandipatsa phunziro, zimandipangitsa kunena kuti ndisinkesinke kunena kuti maybe mmene ndikukalira I'm not worthy to be called a priest. I'm not worthy to be called Father John. I'm not worthy to be called wansembe.
tisawakakamize anthu kuti atitchule mayina aulemu. Zena muzochita zathu ziwapemphe anthu kuti atitchule mayina osiyanasiyana aulemu. Afarisitu, aphunzitsi amalamulotu ankafuna mayina aulemu, ankafuna malo aulemu, ankafuna adzipatsidwa moni m'misewu ndi m'mizinda, amafuna kuna kuti adzioneka kuti ndi oyera, koma kodi adali oyera? Leronso tiliponso amene sikufunanso kuna kuti anthu tikafika atiuze kuti inu tachokani pakhale awo, koma kodi ndinu oyera? Leronso tiliponso anthu amene timati tikafika timafuna kuna kuti wina aliyense atipatse moni ngati panali zochitika ndiye kuti zisike, koma kodi ndinu oyera? Leronso tiliponso amene anthu amationa kuna kuti ndife oyera chifukwa cha zimene timavala, koma kodi ndinu oyera? Leronso tiliponso anthu amene timaoneka kuna kuti mawu a Mulungu timawadziwa, koma kodi ndinu oyera? Komanso mawu a Mulungu mumawadziwa? Mafunso amenewa mu nyengo ya Lent ino mukhale mukuwayankha, ndipo mukawayankha mudzaphatana naye Mulungu amene tonsefe tikumufuna. Amen.